Aquí les voy a estar mostrando una fogata. Aquí estamos con mi familia. Ahí está mi niña, diga hola. Hola. Ahí está con sus banderitas. Por allá están nuestras cositas, ¿sí ven? Y ya los vecinos ya se acostaron. Por ahí está mi esposo también. Y pues aquí al lado del juego para calentarnos un poquito. Por ahí está la carpa pequeña de mis niñas y aquí está la de nosotros. A ver si se las muestro mañana para que vean cómo se ve. Y eso ha sido todo. Bye bye.